Nii, kell on saanud meil ilusti 18.00 ja alustame täna õhtust veebiseminari teemal valede jaht. Ja valede jaht on siis õpilasvõistlus, mida veab siis alustas selle vedamist HITSA, nüüd on ta Hariduse ja Noorteameti vedada. Ja selles õpilasvõistluses me ootame siis õpilaste, kas siis ühe kaupa või meeskonnana, et nad leiaksid internetist valesid, analüüsiksid neid ja et selle tulemusena tekiks materjal, mille alusel edaspidi siis koolitada ja kasutada õppematerjaliks seda materjali siis teiste õpilaste juures. Mina olen Hanno Saks, Pärnu Maikooli IT-juht ja robootika õpetaja ja andmekaitse ja internetitehnoloogiatega tegelenud siis juba nullindate väga-väga algusest, programmeerimisega veelgi kauem. Ja kui Triin Kaasik mulle selle võimaluse pakkus, siis mulle tundus see koheselt väga atraktiivsena, sest olles nii pikka aega internetitehnoloogiate ja internetivahenditega tegelenud, juhendanud erinevaid õpilasi, täiskasvanuid koolitanud, on tekkinud väga palju sellist kogemust, mis iseenesest loomulikult välistab igasuguse sellise sinisilmse suhtumise asjas, et internet on nii nagu ta algselt disainiti kõigi inimteadmiste kogum, mis on üdini positiivne, vaid peab ikkagi tõdema, et internetis on väga-väga palju sellist, mille üle me keegi uhke ei ole peale nende, kes selle disainin teinud on ja mille eest me oma lapsi väga kaitsta tahaksime. Ja mitte ainult lapsi, vaid ka kõiki inimesi, kes võib-olla nende valedega kokku puutuvad. Interneti olemus siis infoallikana on väga mitmekesine, sest inimloomuses on, et kui keegi on kuskil teinud midagi positiivset, siis kindlasti keegi püüab selle vastu teha ka midagi negatiivset. Ja erinevate lugude jutustamine erinevatel eesmärkidel on ju inimestele ainuomane. See ongi see, mis tegelikult ühel või teisel moel meid inimesteks teeb. Kuna on suunatud õpilastele, siis õpilaste puhul, noorte inimeste puhul on mitmed meile täiskasvanutele elementaarsena tunduvad käitumismustrid, mõttemallid veel avastamisel ei ole neile omased. Ja üks selline on kindlasti allika kriitika. Et soov ja suur emotsioonide tulv interneti avastades ja ütleme oma soovidega kokku puutudes, sageli nad unustavad kontrollida, et võib-olla midagi väga ideaalset, mida nad näevad, midagi uskumatult ilusat, uskumatult toredat, uskumatult head, et see võib-olla ei olegi ükski neist toredatest ega headest, vaid ongi ainult uskumatu. Ja õpetada lastele allika kriitikat, võib-olla natukene lihtsama terminiga, on üsna-üsna oluline. Aga ei midagi uut siin päikesel. Võtame järgmise slaidi. Üks kõige ebameeldivamaid asju internetis, mis meie võistluse puhul liigituks võib-olla sinna kategoriseerimata valede alla, on enda identiteedi valetamine. Kuid lastel on see ilmselgelt kõige-kõige ohtlikum, sest sellisel puhul tehakse neile rätsepa ülikond, mis õmmeldakse kokku täpselt nende soovidest lähtudes ja tegelikus võib olla väga-väga hull ja selle tulemused
selle tulemused võivad tekitada lastele haavu paljudeks-paljudeks aastateks. Ja noh, tõin siia ka ühe sellise humoorika pildi, mis iseloomustab kõige rohkem seda valede kategooriat, kus valetatakse ennast kellekski teiseks. Ja noh, ütleme selle pildi puhul siis on ta humoorikalt niimoodi, et kaks valetajat on kokku sattunud, mõlemad valetavad. Noh, võib ka nii. Aga iseloomulik nende valede puhul on loomulikult see, et kõik see, mis räägitakse, kõik see, mis pakutakse, on täpselt sulle mõeldud ja lahendused, mida pakutakse, need on ülikiired ja 100% head kahtlemata. Võtame järgmise slaidi. Kuidas siis valesid ära tunda? Mis on nagu ütleme selle võistluse puhul oluline, et tulem, mis lastel peaks nagu siis nii-öelda õpiväljundiks olema? Et kodudes tulevad väärtushinnangud ja nendel hinnangutel põhinevad väärtused aitavad meil üldse tajuda ohtu. Sest mida keegi ohuks peab, on ju indiviiditi ka väga erinev. Koolist see vastu peaksid tulema teadmised ja oskused, et kui sa oled ohtu tajunud, mida siis tegelikult ette võtta. Mingil määral võib selle üle ka kahtlemata vaielda ja diskuteerida, aga kui ma siin augustis noorkotkaste maakonna laagis paljude noortega rääkisin sel teemal, valede teemal internetis, siis ilmnes, et väga paljud lapsed õpetavad oma vanemaid, kuidas valesid ära tunda. Ja selleks nad kasutavad teadmisi, mida nad saavad koolis. Nad õpetavad ka oma vanavanemaid. Selles suhtes on see selline koostöö, kus kohast need teadmised ja oskused tulevad. Loomulikult laste puhul tuleb ka aru saada sellest, et emotsioonid on laes, oluline on sõprade hinnangud ja see kindlasti pärsib võib-olla vale ära tundmist ja tingib võib-olla ka riski käitumisi internetis. Ja me edasi. Mis on siis ütleme selle konkreetse õpilasvõistluse sisu? Ehk siis kuidas alustada ja kuidas sellest õpilasvõistlusest osa võtta? Tegevuskava õpetajatele. Kõigepealt tutvuge, mis on üldse sellega mõeldud ja milliseid valede kategooriaid me oleme teinud päris palju õppematerjali selleks. Aidake laste luua meeskonnad. Iseenesest ei pea see ju olema ka mingisugune suur seltskond, kes teeb mingi põhjapaneva uurimistöö. Kui keegi tahab üksi teha, ei ole probleem. Kui keegi tahab perekonniti teha, ei ole samuti probleem väga hea. Õed vennad, emad isad, vanaemad vanaisad, kõik appi, aga kuskilt peab tulema ka võib-olla ütleme selline akadeemilisem õpetus ja see tuleb kahtlemata teilt õpetaja. Oluline on see, et lapsed ise leiaksid selle vale, millega nad tahavad võistlustel osaleda. Sest üks on see, mida meie tahame kindlasti neile öelda ja mille eest hoida, aga õppematerjali puhul on väga oluline, et me saaksime teada, mis tegelikult kõnetab noori. Ja mitmete oma loengute juures ma olen ka lastega suheldes aru saanud, et lapsed on tegelikult palju targemad, kui ma arvata oskaksin. Et selle võistluse eesmärk, kui me tahame sellest teha ka tulevasi õppematerjale, siis loomulikult on oluline, mis tegelikult kõnetab noori. Edasi. Võistlustel siis nagu ma ütlesin, saavad osaleda noored oma võistlustöödega. Grupp võib olla, üks grupp saab esitada kuni kaks tööd, mitte rohkem. Ja selleks on targalt internetis keskkonnas olemas vorm, kus kaudu Google keskkonda saab need tööd esitada. Küsitakse sellel vormil erinevaid isiku andmeid ja võistlustöö loomulikult me oleme eeldanud, et esitatakse PDF-dokumendina, mis on selline hea infovahetuse keskkond. Küsitavad andmed siis loomulikult on olulised, et seda tööd hinnata ja teada saada, kes on nende selle töö tegijad,
Ja loomulikult meid huvitab ka, miks see tööteema selline valiti, miks see noorele on oluline. Ja loomulikult me tahaksime ka teada, millised on vanusegrupid. Ehk siis erinevates vanusegruppides on loomulikult teema rõhuasetused väga-väga erinevad. Ja loomulikult siis tuleks kogu see vale dokumenteerida, ehk siis kuvatõmmised, võimalusel ka link. Edasi. Ja esitada see töö siis ühe-kahe leheküljelisena, kuid noortel võib alati öelda, et kui te olete selle võistlustöö teinud, siis tegelikult küberturvalisus ja sellised temaatikad on väga head ka näiteks kasutada 8. klassis õpilas või see loovtööna või siis mis iganes muu õpilastööna. Lähme edasi. Võistlustöid saab siis esitada 1. septembrist kuni 20. oktoobrini. Ja loomulikult kõigepealt tuleks noortega läbi viia arutelu ja soovitada noortele siis erinevad valdkonnad ja üldse näidata, kuidas tööd teha, kuidas analüüsida, kuidas dokumenteerida. Aidata võib õpilastel, kui nad on meeskondadena, et kuidas tööülesandeid tiimides jagada. Ja kuidas organiseerida koostööd, sest see kõik on ju samuti õpilasvõistluse osa. Ja kindlasti laske õpilastel ise otsustada, mis on see vale, sest see informatsioon on meie jaoks väga-väga oluline. Lähme edasi. Ja mis saab võistlustöödest? Võistlustöödest siis selgitab žürii välja kõige huvitavamad vanusegruppide kaupa. Need saavad ka autasustatud ja ära märgitud. Ja nendest, nagu ma juba ütlesin, saab alus ja sisendmaterjal siis tulevastele õpiobjektidele, õppematerjalidele, just nimelt küberturvalisuse, küberhügieeni ja kõigi selliste teemade kohta. Et materjalid lähevad siis teavitus- ja teadustöö aluseks. Targalt internetis veebikeskkonnas on täielikult juhendmaterjalid ja projekti juht on siis Triin Kaasik, siin on toodud ka tema kontaktid ja loomulikult siis Haridus- ja Noorteametist saab ka täiendavat informatsiooni, kui seda peaks vaja minema. Aga kuna kõik on teaduspõhine, me peame aru saama, millisest kategooriast lähtudes tööd dokumenteerida, siis kellelt seda veel paremini küsida kui mitte teadlaselt. Ja meil on siin olemas teadlane Tuul Sepp, Tartu Ülikooli Ökoloogia ja Maateaduste Instituudi vanem teadur ja Eesti Noorte Teaduste Akadeemia asepresident. Palume teid. Tere, mul on hea meel, et mind on kutsutud siia rääkima natuke teaduspõhisest infost. Ja ma proovin nüüd kohe hakata oma ekraani jagama teiega. Nii. Ma tahtsin alustada siin ühe toreda tsitaadiga Isaac Asimovilt, kes on Ameerika ulmekirjanik. Kes kirjutas siis 10 aastat enne seda, kui interneti jõudmiseni laia avalikuseni, kui internet jõudis laia avalikuseni, niimoodi. Arvutite tulek toob kaasa revolutsiooni hariduses. Igal noorel inimesel on siis võimalus õppida seda viisil, mida nad tahavad, omal ajal, omas tempos, omal viisil. Haridus muutub lõbusaks, sest see tuleb inimese seest, mitte ei sunnita talle väljast poolt peale. Kahtlemata me tänapäeval teame, et interneti kasutatakse väga paljuks muuks kui õppimiseks, kuid see ideaal on see, mida me võiksime ikkagi veel silmas pidada ja mida me võiksime proovida lastele väljast rohkem õpetada, sellepärast, et tegelikult tõepoolest see, et kuidas leida tõenduspõhist head, tõest õiget infot internetist on päris korralik oskus. Ja mina ütleksin, et tegelikult kui väga hea oli kuulda seda, et tõepoolest lapsed ise õpetavad juba vanemaid sellest, sellepärast, et minul on tunne, et just see täiskasvanute oskus
tõenduspõhist ja tõest infot internetist valeinfost eristada on ka üsna vilets Eestis, et tegelikult oleks meil valede jahti vaja ka täiesti täiskasvanutele. Kiiresti vaatasin üle ka oma laste viimased interneti otsingud, et veenduda, et tõepoolest põhiline, mida nad otsivad sealt ei ole informatsioon ja haridus. Ja tõepoolest nad otsisid seda, kuidas joonistada Pokemone, milline on Sirius Blacki sugupuu ja kust vaadata filme. Reddit on muidugi selline allikas, mida võib pidada informatsiooni ja huvitavate artiklite jagamise keskkonnaks, nii et eeldame, et mu 14-aastane otsis sealt midagi väga hariduslikku, mitte seda, et milline K-popi bänd järgmisena tõenäoliselt laiali läheb. Üldiselt interneti kasutataksegi peamiselt informatsiooni leidmiseks, kuigi see on ka võibolla veidikene eksitav arusaam, sellepärast, et panin siia ka selle aasta kõige levinumad Google'i otsingusõnad ja nagu näha, siis esimesed kaks on Facebook ja YouTube, mis pigem viitavad siis meelelahutuse otsingule. Lisaks kasutatakse siis interneti suhtlemiseks, meelelahutuseks, aga ka tööl ja koolis. Samuti siis ilmselt väga hästi teate, et ka kaaslase leidmiseks ja ostlemiseks. Aga lähme siis edasi selle informatsiooni poolega ja küsime, et kas kõik, mis me internetis loeme, kas see on tõsi? Ja see muidugi me kõik teame, et internetis leidub väga palju valeinfot, sest et mitte keegi ei pane sinna filtrit vahel, et mida võib interneti kirjutada ja mida ei või. Ja võibolla ongi hea, et sellised filtreid ei ole, aga kuna seda valeinfot nii palju on, siis on väga oluline teada, kuidas eristada teaduspõhist infot ja milliseid allikaid usaldada. Teaduspõhine info on see, mis on kontrollitud teadusliku meetodiga. See tundub olema väga lihtne lause ja lihtne arusaam, aga tegelikult ei ole see üldse sugugi lihtne alati jõuda selle allikani, mis ikkagi lõpuks tõepoolest oleks seda info teadusliku meetodiga kontrollinud. Tegelikult on meil väga palju kihte vahel, väga palju vahendajaid, kes seda infot teadusliku meetodiga kontrollitud infot töötlevad, ümber sõnastavad, lihtsustavad, võib-olla proovivad muuta selliseks, mis meelitaks ligi rohkem klikke. Ehk siis ütleme, kui teadusliku info allikaks on korralik teadusartikkel, siis sellest on võib-olla tehtud populaarteaduslik uudis, kui see kõnetab veel mingisuguseid kõmulehti, siis on sellest omakorda tehtud mingisugune kõmuudis. Ja nüüd hakata sealt siis sellist jälitustööd tagasi selle teadusartiklini tegema ei ole sugugi mitte alati väga lihtne. Aga ma ütlen, et meil nii eestikeelselt kui ingliskeelses veebiruumis on väga palju ka täiesti usaldusväärseid teadusuudiste portaale. Alati seal muidugi kõigil ei õnnestu, et me on ka novaatoril mõnikord läinud natukene siis teadusartiklite tõlgendamisega mööda, kuid vähemalt on teada, et sellist teadusuudiste portaalide ajakirjanikud vähemalt üritavad teha sellist tööd, et teadlased nendaga rahul oleksid. Ühesõnaga, et kui hakkame nüüd vaatama mingit uudiste portaali ja leiame sealt huvitava uudise, me tahame teada, et kas see on päriselt tõsi, kas sellel on mingisugune, kas me võime seda infot usaldada. Siis esimene asi, mida võikski vaadata, on see, et mis portaal see on, kus see uudis kirjutati. Kindlasti uudis, mis on kirjutatud näiteks Novaatoris või siis mingisuguses ingliskeelses teadusuudiste portaalis, on veidike usaldusväärsem kui mingisuguse lihtsalt, ütleme, meelelahutusportaalis avaldatud uudis. Oluline on ka vaadata, et kes kirjutas. Alati ei ole see ajakirjaniku nimi sinna uudise juurde lisatud. Aga kui see on lisatud ja kui seda nime ei ole lisatud, siis see tegelikult juba on natuke kahtlane märk. Kui aga ajakirjaniku nimi on lisatud, siis on võimalik ka teda googeldada, et vaadata, milline tema taust tegelikult on. Väga paljudel teadusajakirjanikel on vähemalt mingisugune ülikooli haridus või siis väga heal juhul ka teadlase taust endal. Mõne populaarteadusliku artikli lõpus on antud teadusallika viide ja see jääb alati jätab sellise mulje, et nüüd on tehtud väga hea ja põhjalik töö, aga tegelikult ei taga see teadusallika viide seal lõpus ka ikkagi seda, et see info
kindla peale õige on, sellepärast et esiteks või on teadusuuringut väga lihtne valesti mõista, valesti tõlgendada ja valesti viidata ja teiseks siis ka teadusartiklid ise on väga erineva kvaliteediga. Eriti tänapäeval, kui neid teadusajakirju on tulnud robinal juurde ja väga paljud neist on paraku on tekkinud ka selline teadusajakirjade niš, mis on sellised nii-öelda röövajakirjad, kus oma artikleid saab avaldada raha eest, mis isenest ei ole kõik osad need raha eest avaldavad ajakirjad on ka veel tegelikult täiesti korrektsed ja head, aga osa ajakirja siis lihtsalt võtab teadlastelt raha ja avaldab ilma siis neid artikleid kontrollimata suvalist infot. Aga kõik on vormistatud nii, et see asi näeb välja nagu teadusajakiri ja siis mitte teadlasel on väga raske siis eristada, et kas see on siis nüüd tegelikult hea korralik teadusajakiri või mingisugune röövajakiri. Aga põhimõtteliselt on ikkagi olemas vana hea Google, millest saab kontrollida, et mis selle ajakirja kohta kirjutatakse, milline on tema mõju faktor ja kas see ajakirja on esindatud siis teadusandmebaasides. Ma tegin siia ettekande teise poolde siis ühe sellise väikese näite, kuidas mina uuriksin, et kas internetis avaldatud info on tõene või mitte. Ja selleks ma kasutasin ühte Facebooki gruppi, mis kirjutab Eesti seentest. Ja seal üks gruppi liige kirjutas, et teate, et kui te metsas ringi kõnnite, et sööge alati ära mõni toores kukeseen. Kukeseentel on palju raviomadusi ja siis, kui kõnnid siis ja sööd neid tooreid kukeseeni, siis kohe nagu tervis kohe mürinal tuleb. Ja sinna juurde oli, nagu te näete, on 199 kommentaari, see on üldiselt väga siin aktiivne Facebooki grupp ja seal tuli siis nii ja naasuguseid kommentaare. Olen siia mõned ka kopeerinud. Üks on siis viidanud allikat, kus ta seda infot kuulis. Ta kuulis YouTube'is toitumisnõustaja loengut, kus seda kinnitati. Ja see on tema meeles siis nüüd allikas, mis tõendab, et see on õige info. Samuti on ta katsetanud seenesöömist, talle küll ei maitsenud, aga arvab, et tervis tuleb. Et siin on nüüd näha kahte tüüpi siis infoallikat, esiteks YouTube'i toitumisnõustaja, mis võib-olla kriitilisema meelega inimesel juba kõlab kahtlaseks ja kahtlaselt ja teiseks siis katsetamine, mis isenest on väga selline teaduspõhine lähenemine, et proovi katseta, aga teaduslik katse peab olema ikkagi ka korrektselt sooritatud, see, et proovisin ja sain terveks, ei ole teaduslik katse. Teine kommentaator on siis kirjutanud, et väga hästi on tale aidanud, et tema sai oma soole parasiitidest lahti, kui ta kukeseeni sõi. Ja seda on väidetavalt paljudes kirjalikes allikates. Et siin on huvitav siis näha seda, et autor on tähtsaks pidanud just seda, et asi on kirja pandud, kirjalik allikas. Minu jaoks on see huvitav selline eelmise või üleeelmise sajandi lähenemine, et kui asi on kirja pandud, et siuke kirjasõna pühaks pidamine, et siis järelikult peab see tõsi olema. Kirjalikes allikates on palju kirjutatud, vastab tõele. Ja apteegi keemia pole kindlasti parem. Apteegi puhul me teame, et seal müüdav kraam enamasti on läbinud väga korralikud teaduskatsed ja kliinilised katsed. Ehk siis konkreetsel juhul siis millegi pärast selle kommentaari autor siis usaldab siis neid nii-öelda oma kirjalike allikaid rohkem kui siis neid apteegi keemia jaoks tehtud teaduskatseid. Ja kui siis nüüd mõnin 199 kommentaatorist palus ka siis allikat, mis kinnitaks seda kukeseene raviomadusi, siis viidati artiklile portaalis Alkeemia Delfi.ee, kus siis oli artikli pealkiri imeline kukeseen saab jagu parasiitidest ja leevendab siis, veel ei tea, mida ta leevendab, igasuguseid vaevusi. Allikas, mille pealkirja on Alkeemia, peaks kohe tekitama mingisugust kahtlust, aga täiskasvanud inimestel siin järelikult ei ole tekitanud. Täitsa huvitav oleks teada, et kas lastes tekitab see kahtlust, sest et väga paljud lapsed on ju sellise Harry Potteri maailmaga hästi tuttavad ja võib-olla Alkeemia on nende jaoks juba selline sõna, mis tekitab tunda, et siin on äkki midagi muinasjuttudega tegemist. Ja samuti siis oli viidatud ingliskeelset allikat, ehk siis proovitud minna nagu veel tõenduspõhisemaks, aga see, et asi on kirjutatud ingliskeeles, ei ole mitte kuidagi
viide selle kohta, et see oleks tõesem kui eestikeelne alkeemia Delfi ehk siis see konkreetne viidatud allikas tundus mulle umbes sama kahtlane kui see alkeemia Delfi. Ja siis ma lihtsalt proovisin ise sellist guugeldamise eksperimenti, kus ma kirjutasin kukeseen tervise mõju ja isenest ingliskeele oskus ei tohiks enam väga palju kedagi piirata, sellepärast, et kuigi väga kohmakas on meil siiski need tõlkeprogrammid olemas, Google Translateid, mis võimaldavad kõigil meil proovida kontrollida esitatud info tõepärasust. Ja põhilised allikad, mis siin välja tulid, ei äratanud ka minus siiski erilist usaldust. Üks on siin mingisugune toiduteesid proovib näidata, nagu oleks teaduspõhine, võib-olla ka, peaks lähemalt uurima. Siis see sama health benefits, milles me juba enne kahtlesime ja mingisugune fitnessi leht. Ja ma proovisin seda kaevata sügavamalt ja jõuda teadusartikliteni ja selleks ma kirjutasin oma otsingu lõppu termini Google Scholar, mis peaks siis andma välja, Google Scholari otsing peaks välja andma teadusartikleid sellel teemal. Ja nagu näha, siis kohe teema läheb natukene laiemaks või vastupidi kitsamaks. Me enam ei näe, et kas kukeseen siis neid soolenugelisi tapab või metsaskõndites tervist mürinal annab. Siin on konkreetsemad uuringud, et nüüd mingis kontsentratsioonis kukeseen ekstrakti anti hiirtele selle ja selle vaevuse raviks. Ehk siis juba läheb keeruliseks aru saada, et kas konkreetselt minu küsimusele need teadusartiklid vastuse annavad. Ma võtsin siit ühe teadusartikli lahti ka, kus siis oligi näidatud, et kui nüüd hiired on hapniku puuduses ja neile antakse selle kukeseene liotist mingis väga kõrges kontsentratsioonis, et siis nad elavad natuke kauem sõltuvalt sellest, kui suur doos anti. Et see nüüd ei vasta minu küsimusele, et kas ma metsaskõndides saan tervise kasu, kui ma kukeseeni toorelt ära süün, sellepärast, et ma ei ole ju hapnikupuuduses hiir. Ja lisaks ma kontrollisin selle konkreetse ajakirja usaldusväärsust. Ajakirja nimi oli siis rahvusvaheline meditsiiniseente ajakiri. Ja ma leidsin, et sellel ajakirjal on isegi olemas oma Wikipedia lehekülg. Sellel ajakirjal on väga madal mõjufaktor. Ja siin Wikipedia lehekülg on siia hoiatuseks pannud, mina ise tegin selle punase kasti ümber, et see ajakirjal on ebatavaliselt kõrge enda viitamise tase, ehk siis seal avaldavad autorid, kelle töid mitte keegi peale nende enda ei viita, mis viitab sellele, et tegemist on selliste alkeemia tüüpi autoritega, kes tahavad ise näidata, et nad on suutelised teadusajakirjas avaldama. See teadusajakirja on madala kvaliteediga ja seal viitavad need loevad ja viitavad nende töid ainult nemad ise. Aga kuna nad saavad oma selliste terviseportaalides avaldatud artiklite alla panna ilus väljanägeva teadusartikli viite, siis võib tunduda, et kõik on hästi, aga tegelikult ei ole. Korraks siis peatungi sellel teadusajakirja kvaliteedi teemal, sest et see ilmselt on väljaspool teadust olevatel inimestele kaunis võõras teema. Ehk siis teadusajakirjal on väga suur vahe. On väga head ajakirjad ja on väga halvad ajakirjad. Ja selliseid artikleid, teadusartikleid, mis avaldatakse halbades ajakirjades, ei tohi usaldada, sellepärast, et kui see on tegelikult halb teadus ja tegelikult on see ekstra ohtlik, sest et seda on raske heast teadusest eristada, kui sa ei ole ekspert. Kõrge mõjutegur on ajakirjal kindlasti väga hea näitaja. Kõik artiklid, mis on avaldatud kõrge mõjuteguriga ajakirjas, on enamasti tõesed ja väga head. Olen siin väikese skaala ka pannud, impact factor, mõjufaktor 2 on täitsa okei, üle 4 on hea, üle 8 on väga hea, see natuke sõltub ka sellest, et millise teadusvaldkonnaga on tegemist. Ja muidugi teadusmaailma tipp loodusteadustes vähemalt on siis ajakirjad Science ja Nature, kus on väga raske avaldada, kus sa pead tegema aastaid töid, et ühe artikli sinna jagu materjali sinna saata. Ja milles avaldatav info on siis enamasti väga heal, no valdavalt ikkagi peaaegu alati väga heal tasemel. Ja muidugi on võimalik kontrollida, et lisaks mõjufaktorile, kas ajakiri on kaasatud teadusandmebaasidesse nagu Scopus ja Web of Science ja võib ka vaadata, et kas Wikipedias on sellest ajakirjast midagi kirjutatud.
Kui see kõik tundus liiga keeruline, siis võib-olla oleks kõige paremaks lahenduseks otsida Eestist ekspert, soovitavalt teadlane, mitte alkeemik, ja kirjutada talle ja küsida. Näiteks kirjutame Eesti ühele tippseeneuurijale Leho Tedersoole ja küsime, et vabandust, kas oskaksite mulle palun ütelda, et kust ma leiaksin infot kukkeseene, toore kukkeseene söömise tervise mõjude kohta ja et kas teie arvate, kas teie teadmiste kohaselt toores kukkeseen toob meile tervist või mitte. Ja Eesti teadlased on kõik ilusasti Eesti teadusinfosüsteemis olemas ja kuidas neid sealt valdkondade kaupa otsida, ilmselt ikkagi aitab googeldamine, võib panna siis teadusvaldkonna, võib-olla siis panna ka otsingusse ETIS või see Eesti teadusinfosüsteem ja võiks olla võimalik leida küll. Ja mina omalt poolt olen üsna kindel, et enamik teadlasi rõõmuga vastavad laste küsimustele, kui need on tõesti, nende eesmärk on leida tõenduspõhist infot. Kokkuvõttes internetis on väga palju head infot, aga juba ja raske on seda tihti peale mürast eristada. Alustamiseks on täitsa head allikad Wikipedia ja eestikeelne ja ingliskeelne Wikipedia, sellepärast, et Wikipedial töötab see wisdom of the crowd või siis selline masside tarkus, ehk siis vead parandatakse seal päris hästi ära. Ma tean, et paljudes koolides Wikipediat väga ei soovitata allikana, aga see võiks olla allikas, mille kaudu jõuda allikateni, sellepärast, et Wikipedia sisu ikkagi teadlased tihti peale ikkagi hoiavad silma peal ja parandavad, kui sinna vigu satuvad. Tuleb teada, et mõni veebisait on usaldusväärsem kui teine. Eelkõige siis teadusuudiste portaalid on siis teadusuudiste puhul natukene korrektsemad ja kohusetundlikumad kui meelelahutusportaalid. Teadusartikli viidetega varustatud tekst on usaldusväärsem kui ilma viideteta tekst, aga ma tean ka ise, et minu populaarteaduslikest artiklitest on ajalehed ja ajakirjad viited ise välja noppinud, sest nad ütlevad, et need on inimeste jaoks segavad ja igavad. Ehk siis ajakirjandusväljaanded ei väga palju ei toeta siis sellist info teaduspõhist viitamist, kuigi võiks. Väga oluline on siis, või noh, kuivõrd oluline, võib-olla pigem kurb on teada see, et teadusartiklil ja teadusartiklil on ka vahe, ehk siis kõik teadusartiklid ei ole võrdselt kvaliteetsed ega kajasta võrdselt tõest teadusliku infot, aga õnneks on ka teadusajakirjade kvaliteedi kohta võimalik internetist infot leida. Ja kui ise hätta jääd, siis kirjuta teadlasele või soovi veel parem, kui laps ise teadlasele kirjutab, sest et sellele on kindlasti teadlasel raskem ei ütelda, kui laps talle kirjutab ja infot küsib. Vot see oli minu poolt kõik. Suur tänu. Aitäh, Tuul Sepp. Ja kindlasti tuleb ka palju küsimusi. Me julgustame kõiki osalejaid esitama küsimusi Zoomi chati osas. Ja järgmiseks on meil siis Heidi Paju, kes räägib meil teemal soovitused materjalideks, kust valed ennast peidavad. Heidi on pikaajaline haridustehnoloogia koolitaja ja entusiast. Heidi töötas pea 14 aastat Tallinna Ülikoolis õpetajakoolitusõppejõuna, kus tema teemad hõlmasid ka tõenduspõhise info otsimist ja analüüsimist ning turvalist interneti kasutamist. Hetkel töötab Heidi Haridus- ja Teadusministeeriumi teadusosakonnas ning lõpetab haridusteaduste doktorantuuri Helsingi Ülikoolis. Ja palun, Heidi! Aitäh! Ma usun, mind on hästi kuulda ja minu ülesanne või soov täna siin ongi anda teile kiire ülevaade sellest, kus need valed ennast peidavad, kus lapsed valesi leiavad ja mis kanalid pidi nad neid valesi levitavad oma vahel. Ja olen siin välja toonud ka paar viidet selle kohta, mille alusel hinnata, kas tegemist on valega või mitte, aga ma usun, et sellest kolleegid räägivad hiljem ka konkreetsemalt ja palju detailsemalt. Olen siia lühikese nimelda loetelu toonud. Ma ei ütleks, et see on nüüd populaarsuse järjekorras, aga see loetelu väljendab seda, et millised on need nii-öelda materjalitüübid, mida lapsed kõige enam kasutavad. Hästi levinud on, eks ole, meemid ja Imgur on üks keskkond, kus saab ise meeme luua, kus saab neid meeme jagada
ja mis on siis õpilaste ja noh, sõltumata, eks ole vanusastmest õpilaste seas ja ka täiskasvanute seas väga populaarsed, millega siis ühest küljest võib-olla tahetakse näidata oma mingisugust arusaama ühest või teisest asjast. Aga teisalt on ka üsna levinud see, et kui meemi peal on nagu milline mingisugune ütleme, statement või mingisugune avaldus, et siis seda just kui võetaksegi tõepähe ja seda eriti nagu nooremate laste seas. Teine selline üllatavalt populaarne on videod kaudu nende valede levitamine ja millegi pärast need noored, kellega mina nüüd vestlesin suve jooksul ja uurisin, kus nad need valesi leiavad, siis tundub, et videod on laste jaoks kõige usaldusväärsem. Ehk et kui miski on videos näha, siis järelikult peab see tõsi olema. Ja väga levinud on igasugused, eks ole, mängudega seotud, arvutimängudega seotud sellised kampaaniavideod või siis sellised vandenõuteooria videod, aga samamoodi siis sellised pooldokumentalistika laadi tehtud lühivideod, kus näidatakse üht või teist kas mingisugust anomaalset nähtust või midagi muud sellist, kus lapsel on ka põnev jälgida ja need on sellised valed, mis hästi lihtsalt levivad. Samamoodi fotod, selle lingi tagant leiate nüüd ühe väga sellise lihtsa lehe, kus on ära näidatud, et kuidas on manipuleeritud, võib-olla kõige rohkem levitatud fotodega internetis, kus on siis mitu fotod kokku sulatatud ja seetõttu loodud hoopis mingisugune teine arusaam sündmusest, mis juhtus. Ja meedia puhul on see vale kerge levima kahte erinevat teed pidi, eks ole, üks on see, et ongi need kas siis eksitavate pealkirjade või eksitavate illustratsioonide või tsitaatidega uudised ja teatavasti lapsed, nii nagu meie kõik eriti süvenne võib-olla sisusse, vaatame kiiresti selle rasvasest kirjast kirjutatu ära ja aha, ongi aru saam olemas, eks ole. Ja teises on ka siis sellised portaale, mis lastele meeldivad, no näiteks see sama alkeemia, millele Tuul viitas ja ka siis lugejakiri, mis on võib-olla humoorikama külje pealt, aga kui kriitika meil veel eriti hästi välja ei ole arenenud, siis võib sealt võtta asju nagu päris tõepähe. Ja sotsiaalmeedias on muidugi hästi palju levinud õngitsuslehed, kampaaniade libapoed. Libapoodide näiteid ma ei leidnud, sest nendega on nüüd küll nõnda, et üpris hea kontroll on ka Eestis käib ja need poed pannakse üsna kiiresti kinni. Aga õngitsuslehtede puhul on lausa õpetused, kuidas õngitsuslehti luua ja küllap olet isegi kohanud sellised, kus üks või teine laps tahab oma isa otsida kaugel Antarktikas või Brasiilias või et kus siis müüakse mingisugused putsikaid või muud säärast. Ja see alumine loetelu siin sisaldab endas linke materjalidele, mille alusel siis hinnata seda, kas see materjal võiks olla tõene või väär ja need on peaasjalikult küll eesti keeles, targalt internetis ja valeuudise märkimise info on eesti keeles ja seda materjali saate meie õppematerjalidest kindlasti veelgi. Palun, Triin, järgmine slaid. Aitäh ja valed asuvad siis noorte seas väga populaarsetes kanalites. Kiirsõnumi kanalid on küllalt olete kuulnud palju laineid löönud viimasel ajal TikTok, kus siis samamoodi jällegi on tegemist lühikeste video selliste ampsudega, ja osava manipulatsiooniga pannakse uskuma üks kõik mida, eks ole. Samamoodi esitatakse TikToki kaudu ka üsna palju väljakutseid, mida siis lapsed tohivad jälgida. Snapchat on nüüd selline, mille puhul ei pruugi nendele valedele lapsevanema õpetaja ise jälile jõuda, seetõttu, et Snapchatis kaovad või kipuvad ära kaduma need videod üsna kiiresti. Nüüd teksti nii-öelda sõnumite kiirsõnumi keskkondadest on populaarsemad Signaal ja WhatsApp. Ja sotsiaalsetest võrgustikest Facebook on võib-olla, et nagu minu vanustele populaarne, aga nooremate seas on tõesti Reddit on populaarsem ja siis on Adnan Klasnik, mis on võib-olla, et rohkem venekeelt kõnelevad noorte hulgas nagu populaarsust võitnud. Fotode ja videote puhul, nii nagu mainisin juba YouTube ja Instagram on kaks põhilist. Ja kolmandana siia lähedal iilib ka Pinterest, aga selle kaudu võib-olla, et neid valesi nii väga eriti ei usuta, vaid pigem märgitakse siis oma eelistatus ära. Ja eraldi ma tõin välja siia kohtingute sellised keskkonnad seetõttu, et kui nüüd see TikTok ja Snapchat signaal on võib-olla noorema vanuserühma selline teema, siis kui noored jõuavad juba teismeik, hakkavad nad paratamatult ka ringi vaatama natukene. Ja see kohtingute keskkondades valede levitamine on ikka üsna valdav
Ja seal on hea silma ees pidada seda sama illustratsiooni, mida Hanno enda esitluses näitas. Ja pigem tõesti võib-olla õpilastega sellest siis avameelselt rääkida, et sellised asju võib seal nagu leiduda. Ja ühe linki olen veel siia kopeerinud, millest ma arvan, et võib-olla kasu, sest et need sõnumite keskkonnad ja sotsiaalvõrgustikud vahetuvad, eks ole, väga kiiresti, me ei jõua keegi nendel järgi pidada. Ja selle jaoks on olemas üks usaldusväärne leht, mis siis peabki statistikat populaarsematest sotsiaalvõrgustikest selle järgi, et kui palju seal kasutajad on ja seal saab võtta ka välja see nii öelda pidev statistika on, eks ole, paari kuise hilinemisega. Näiteks täna seal on näha juulikuu statistikast aastat 2020, aga kui tahta vaadata piirkonna kaupa, siis see on võib-olla mingi pikema nihkega. Ja see on statista.com on see lehekülg. Nõnda ja see on minu poolt lühidalt kõik. Aitäh! Kui küsimusi on, siis kahjuks pean ma ise nüüd kiirelt lahkuma, aga ma loodan, et mu kolleegid vastavad ja kui kolleegid jäävad ette, siis ma hiljem vastan need ise kirjalikult. Aitäh teile! Tänan Heidi Pajule ja loomulikult nende näpunäidete alusel siis jätkab meil järgmine lektor, kelleks on Pärnu inimene Taimi Treier, kes on Pärnu Ülejõe põhikooli õpetaja, haridustehnoloogia koolitaja ning juhib ka Pärnu haridustehnoloogide aineühendust ja tema räägib meile siis, kuidas valet ära tunda. Palun! Tere! Valesid võib internetis olla väga, väga erineval moel ja meil on ka selles õppematerjalis välja toodud kõik need kategooriad, kuidas need esinevad. Mina olen siin keskendunud kolmele põhilisele. Esimene nendest on uudised ja reklaam. Kui sul on mingisugune uudis ees, siis kindlasti loe seda pealkirja ja kui sul tekib selline efekt, et see on uskumatu see pealkiri, siis tegelikult niimoodi ongi uskumatu. Ja seal kirjutataksegi midagi niisugust, mis ei ole tõsi. Pöörad kindlasti tähelepanu kirjavigadele. Kui juba on kirjavead sees, siis see ei saa olla tõeline uudis. Sellepärast, et kas on inimene keegi, kes on lihtsalt tahtnud midagi üles kirjutada ja on teinud seda vigaselt või siis ka niimoodi, et on tõlgitud automaattõlki aga välismaistel lehekülgedel. Kuigi tänapäeval juba tõlkijad teevad päris head tööd, aga siiski ikkagi esineb kirjavigu, stiilivigu, keelevigu. Mida siin juba Tuul kindlasti rääkis, on see, et kontrolli uudise allikat. Kui see allikas on kusagil avaldatud, siis tasub vaadata erinevaid kohti. Näiteks üks on endast siis interneti aadrese QRL. See võib olla väga sarnane selle ametliku allika omaga. Aga erinevus võib olla ainult ühes tähes või selles domeeni nimes seal taga. Hiljuti oli just uudis, kuidas käis õngitsuskiri läbi Swedbankilt. Mitte nõrga B-ga Swedbank, vaid oli Swedbank. Aga kõik muidu oli täpselt samasugune see lehekülg. Nii et siis selline väikene pisi asi ja kui see kahe silma vahele jääb, võibki juhtuda. Et sa oled õnge otsa, konksu otsa sattunud. Siis kindlasti see, kas uudis pärineb tuntud või usaldusväärselt organisatsioonil. Vaat see on ka käib selle sama uudise allika kohta. Ja kui ei, siis kindlasti otsi lisainfot. Kõikidel uudistel alati on juures kuupäev. Facebookis hiljuti keegi jagas just ühte suurt uudist ja pärast siis vaatasin, et tegelikult see oli 4 aastat tagasi olnud uudis. Praegusel hetkel enam see üleüldse ei kehtinudki, aga inimesed, kes seda ei vaadanud seda kuupäeva, jagasid ikka edasi. Siis uudistese teine pool ehk reklaam, mis on niisugune, mida minu arvates ei maksaks peaaegu kunagi uskuda.
Tasuta lõunaid ei ole kindlasti olemas. See on üks selline lause, mida väga palju kasutatakse. Aga siit võiks siis edasi öelda, et kui meie käest tahetakse midagi saada, siis mõeldakse, et me oleme ise see kaup. Ja mis meilt siis tahetakse võtta seda, et me midagi ostaksime ja me peame ise ennast siis kaitsma. Meile tihti pakutakse midagi niisugust, mida ei ole olemas, kas üleüldse ka sellist alust on müüa. Noh, näiteks veebipoed, edasimüüjad ja nii edasi. Nii et selliseid valikuid on kindlasti palju. Ja lähme nüüd edasi ja teise sellise suure kategooriani, millest on ka siin täna juba räägitud. Need on siis pildid ja videod. Et kui nüüd uudiste ja reklaami korral ma saan seda lugeda ja leida sealt, siis piltidel ja videodel kindlasti tuleb siis kontrollida selle pildi video enda sisu. Et kui see tundub ebareaalne, siis kontrollida näiteks, et kas missugune pilt siis on üleüldse eksisteerib, et kui ta on ainult sellel veebileheküljel, mis sul kahtlust äratab, et siis kindlasti kontrolli, kas kuskil on veel see saadaval. Et kas see on ikka päris leht. Nii kindlasti siis, kas sellel lehel see pilt ja tekst käivad kokku ja kas nad on ka õiged. Noh, mõnikord tehakse nalja ka. 1. aprillil alati tehakse. 1. aprillil tasub pooli artikleid vähemalt siis kahtlustada. Ja piltide ja videote korral on ka võimalik see, et neid tahtlikult kas lõigatakse, muudetakse, lisatakse midagi juurde või eemaldatakse. Ja siin ma olen nüüd välja toonud ühe niisuguse pildi, vaadake seda ülemist pilti. Mis ma nüüd siis arvan selle kohta? Kas tõesti selle pildi peale on Paul McCartney? Mina ei usu, et on, aga ma näen, et seal on kirjas. Ja need noored inimesed võib-olla, kes ei tea neid vanu rokisauruseid, arvavad, et seal ongi, aga seal tegelikult on ju see üks kõige suurema suuga rokilegendidest, Rolling Stonesist, Jagger. Ja siis on veel kirjutatud sinna Paul McCartney alla, et see on Pink Floydi trummar hoopis. See, mis ta seal kirjutab, see võib-olla on täiesti normaalne lause. Aga kui ma sealt juba vaatan sellist nagu kolme erinevat asja, nimi ja või nagu amet ja pilt üleüldse kokku ei käi, siis kindlasti ei maksa sealt üldse midagi edasi vaadata. Siin all on veel keegi nalja teinud ja pannud siis Vene presidendi sinna istuma teiste auväärsete inimeste vahel, aga ta ei ole kunagi nendega niimoodi seal olnud, nii et keegi on harjutanud oma Photoshopinist ja siis selle avaldanud. See pilt on nüüd Twitterist see alumine. Ja lähme siis edasi. See, mida lapsed meil väga kiiresti saavad ja ka edasi jagavad, on igasugused sõnumid. No, kui täiskasvanud saadavad meile, siis lapsed tavaliselt saadavad mingisugused Facebooki sõnumeid või veel mingistestes keskkondades. Ja asjad, millest siis õpilastele kindlasti tuleks rääkida, on need kirjad, kus palutakse edasi saata, et need tavaliselt ei ole kunagi tõesed. Ja need võivad väga šokeerida ja tekitada sellist nagu lapsed endast välja viia, nii nagu see pilt, mis siia kõrvale on pandud ühe kirja kohta. Nii et üks ebausk on võimas jõud, et kui seal ikkagi on kirjutatud, et kui sa nüüd seda edasi ei saada, siis sa kaotad kõik oma raha, siis vaata, kui palju inimesi seda saadab. Siis kindlasti igasugused õngitsus ja petukirjad. Pank ei küsi kunagi interneti panga koode, kui teile helistatakse või saadetakse SMS või ka kiri, siis kindlasti tuleb vaadata, et mida sealt siis küsitakse. Siis kirjade ja sõnumite valdkonnast veel need kirjad, kus tegelikult sulle tundub, et sinu tuttav inimene saadab ja palub raha ülekannet. Mul on endal kogemus, kuidas minu kooli ühe õpetaja meili aadressilt tuli kiri, et olen
Londonis rahakott varastati ja saada nüüd sellele pangaarvele raha. Nii et tasub ikka enne tal helistada või kuidagi teisiti uurida, et mitte kohe hakata tegutsema. Ja siin võib jah juurde nimetada siis kõiki sellised asju, et kõike, mis on sulle tundmatu, et kahtle sellel, sa ei pea olema vaenulik kõikide selliste lehekülgede uudiste sõnumite vastu, aga vähemalt ole siis kahtlev. Aitäh! Aitäh ka Taimi sulle ja nende näpunäidete peale ja selle checklisti peale on kindlasti ka oluliselt lihtsam meil vaadata nüüd edasi, millised siis on õpilasvõistluses meie kui korraldajate poole pealt, siis millised on need kategooriad. Kategooriad iseenesest on ütleme niimoodi konkreetselt fikseeritud 6. Ja 7. on siis kategoriseerimata vale, millest ma ka põgusalt räägin, sest seal võib käsitleda selliseid päris põnevaid ja huvitavaid nähtusi internetis, nimetame neid nähtusteks. Et esimene kategooria on siis meemid ja pildiline materjal, millest räägiti, ma põgusalt näitan ka, kuidas mis seal olemus on. Videod, animatsioonid, infograafikud, diagrammid, uudised ja reklaam, veebilehed ja kampaaniad, sõnumid, e-kirjad, postitused. Need on nagu ametlikud kategooriad plus siis 7. kategoriseerimata. Ja kui me edasi lähme, siis näemegi, et nagu juba siin ka mitmel puhul on räägitud, meemide loomine on lihtne. Et kui lastele näidata, kuidas seda kategooriat käsitleda, siis paljud on ka tundides loonud meeme, paljud on ise loonud meeme. Ja kui me järgmise pildi peale vaatame, järgmise slaidi peale, siis siin ma tõin 3 näidet. Esiteks on, nagu siin juba öeldi, et lihtne on photoshopida meie idanaaber kuskile konteksti ja teha selline poliitiline satiir, mis iseenesest on natuke naljakas, natuke võib-olla ka päevapoliitiline, aga samas ta nagu põhiliselt ta ikkagi mõjub huumorina. Siis on meemid, mis ongi mõeldud huumorina, ta ongi nali, et koerale kostüüm selga, nii lähme jahile. Aga need 2 kategooriat on väga olulised selleks, et viia meemide juurest meid siis ütleme sellise sõnumiga meemide juurde, mis tavaliselt juba mingisugust agendat ja kellegi huvisid arendavad. Ja ütleme, fotograafia seisukohalt on selline kaheti võeldav pilt, et kas inimesest on tahetigi teha sellist ekspressiivset pilti või on see lihtsalt ebaõnnestunud hetkel nupule vajutus, kui siia panna juurde mõni sõnum, siis on võimalik sellist pilti põhimõtteliselt oma arusaamasid järgides publitseerida mis iganes uudise juurde, sest see kindlasti on mõeldud halvustama teatud sotsiaalset gruppi ja halvustama just nimelt kindlate kategooriate alusel. Et kuidas panna lapsi seda nüüd ära tundma ja eeskätt näidata selle asja lihtsust. Kui me nüüd edasi vaatame, siis teine kategooria on videoanimatsioonid. Nagu juba räägiti, loomin on keerukas. Ja lastega tegelikult tasub ka võib-olla isegi koolis arvutitundides püüda mingisugust animatsiooni lihtsamalt teha. Sageli seda ka tehakse väga paljudes koolides ja väga paljudes tundides. Ja lastel on ka tegelikult üsna selge ettekujutus väga paljudel olemas, et tõesti on keeruline. Ja kui nüüd YouTube ja muud vlogid näitavad midagi, mis on just kui nagu adekvaatselt filmitud, siis selle meedia objekti tõeväärtus on ülimalt kõrge. Just selle pärast, et lapsi just kui teab, et tegelikult seda nagu võltsida on väga-väga keeruline. Ja loomulikult Murphy seadusest ei saa me üle ega ümber, et tehkem 3 õiget järjeldust järjest ja te saate pidada ennast eksperdiks. Et see on see, mida me YouTube'is näeme ju tegelikult igapäevaselt ja see on seal täiesti tavaline. Eksperte on seal väga palju, kuidas nõude pesumasinat või pesumasinat puhastada, et see on ju kõigile teada. Animatsioonid, aga on selge, on alati lavastus. Ta võib olla õppeotstarbeline ja
lavastatud on reaalset eksperimenti või noh, ütleme adekvaatset infot ja õiget infot kajastavad sündmust, kuid animeerida saab põhimõtteliselt ka väga palju selliseid mitteadekvaatseid sündmusi ja seda tuleb lastele selgitada. Järgmisel slaidil on infograafikud ja diagrammid. Loomine jällegi väga lihtne, aga tõeväärtus kõrge, sest tavaliselt enamik inimesi suhtub üsna valuliselt kõik võimalikesse graafikutes heidi, kui neid ise tegema peab. Ja seda enam, kui keegi on juba justkui päris niimoodi tõsiselt võetav jutu taustal lisanud ka terve hulga graafikuid, siis võetakse seda juttu väga tõepäraselt. Aga tõin siin ka ühe sellise näite, see noh, on lihtsalt Excelis tehtud üks graafik, kuid ise loomustab seda, et kuidas graafikuid erinevalt esitades on võimalik näidata ühe või teise sündmuse hoopis teissugust tausta. Et kui me esimesel graafikul näeme, et kõrgetke on ennemgi olnud, siis kui me võtame sellest ainult ühe osa ja kõneosavalt põhjendame, miks me võtsime selle viimase osa, noh, mis iganes andmed ja andmetöötlus ja inimteadmised ja mis iganes on arenenud ja viimased infod on kõige usaldusväärsemad. Ja kui me siis kuvame ainult ühte väikest osa sellest, saame näidata, et mingil sündmusel on väga pidev ja selge tõusutrend, et ta mitte ei oma võib-olla sellist omadust, et ta fikseerib mingisuguse punkti ümber kõigub, vaid ta on selgelt tõusustrendis. Järgmisel slaidil on uudised ja reklaamid. Nendest on ka väga palju räägitud. Ja oma erinevates loengutes ma olen alati üritanud küsida, et kas auditorium, mida auditorium arvab, et kas on võimalik vahet teha sellisel asjal nagu valeuudis ja libauudis. Tavaliselt vastused jagunevad kaheks. Ühe puhul on siis aru saada, et ilmselt arvatakse, et lektor on teatud konksuga selle küsimuse esitanud, järelikult ta peab olla erinev. Et kindlasti valeuudis ja libauudis on erinev. Kuid pooled tavaliselt väidavad, et noh, see on enam-vähem üks ja sama. Laste puhul on oluline siiski neile selgitada, et kui kuskil räägitakse valeuudistest, siis valeuudis on valeinformatsioon õige asja kohta. Ehk siis omamoodi pooltõde. Sündmus, olukord, objekt eksisteerib, see, mis tema kohta öeldakse, on fabritseeritud. Libauudis on see juures no, puhas fantaasia. Ei ole olemas ei objekti ega mitte midagi, lihtsalt mõeldakse välja kogu meedia objekt kui selline. Loomulikult allikakriitika alati aitab ja sellest on siin minust kordades targemad lektorid juba põhjalikult rääkinud. Kuid uudiste puhul tuleb alati tähele panna ka lugeja soovunelmaid, et uudised võivad sageli sisaldada endas ka varjatud reklaami, et ta ei olegi otseselt reklaamina käsitletav, räägitakse, noh, paljud meediakanalid on siin ju sattunud ka kriitika alla, kui nad on kajastanud arvamuslugu uudisloona ja noh, ütleme niimoodi väiksel hallil alal, et sellised asja tuleb ette. Ja loomulikult sotsiaalmeedia andmetöötlus, mis isenesest siis seda tuleb lastele põhjalikult rääkida, et kõik see, mis ajavoos või kuskil tuleb, et seda saab kunstlikult luua sõltuvalt sinu profiilist ja eelnevast käitumisharjumusest selles sotsiaalmeedias. See on väga peenike teadus, aga seda tehakse väga massiivselt. Edasi. Veebilehed ja kampaaniad. Oi, sellest võib rääkida mitte ainult valede jahi kontekstis, vaid kogu küberturvalisuse suur valdkond põhineb sellel nii-öelda social engineeringul, ehk siis sotsiaalsel inseneri teadusel ja ütleme veebilehed. Tänases päevas enam ei ole see nii hull kui vanasti oli, sest kui no see oli nagu eelmisel sajandil oli, et kui telekas või raadio rääkis, siis oli kindlasti õige asi ja nii pidigi olema. Siis mingi aeg, kui internet muutus juba suhteliselt igapäevaseks, siis leiti, et kui asi on internetis, siis on ta tõsi.
Ja sinna siis loomulikult tekkis väga palju selliseid erinevaid veebilehti, mis kajastasid siis sellist informatsiooni, mis pehmelt väljendudes lausa karjus selle järgi, et seda kontrollitaks. Loomulikult tänases päevas on selline tähekombinatsioon nagu SEO, ehk siis Search Engine Optimization, teinud sellise valeuudiste levimise iseäranis lihtsaks. Sest kui sa oled selles SEO-s väga osav, siis oma lehe saad sa upitada otsingumootorites nii üles, et kui otsingumootorid iseenesest ju reklaamivad ennast, et kõige ees on nagu just kui kõige adekvaatsem ja kõige parem informatsioon, siis sellega on võimalik oma ambitsioone ja mitte avaldamist väärivaid eesmärke väga hästi realiseerida. Edasi. Valede jahis veebilehtede puhul on oluline kategooria ka selline, et on need nii-öelda fake lehed. Kui me vaatame seda PayPali sisselogimise akend ja kui te natukene oma ekraanil suurendate ja vaatate, siis just kui tundub nagu päris okei aadress olemast. Meid on öeldud, alati tuleb jälgida aadressi. Ja kuna tänases päevas veebilehed on väga pika aadressi lõpuga, siis vaadatakse tavast kõik esimest otsa, paypal.com, kõik korras sobib, panem paroli sisse. Aga tähelepanuta sellise pika aadressi puhul on selles näites siis ilmselgelt jäetud see, et komi järgi ei tule mitte kaldkriipsum, või tuleb punkt ja läheb asi edasi. Et tegelik serveri asukoht on siis täiesti ebaadekvaatsel domeenis. Ja seda sageli inimesed ei pane tähele. Ja edasi. No kesmist ei oleks sellise lehega kokku puutunud, eriti veel ütleme tänases päevas järjest vähem, aga kui meil ikka väga on vaja mingit informatsiooni kätte saada, me leiame lehe, kus Googlis seal see kolmerealine tutvustus ütleb, et seal ongi see informatsioon olemas ja siis järsku tuleb punasel taustal, kui me sinna klikime, et sul on viirus. Mida teeb tavaline inimene, kui tema arvutis on viirus? Ta tahab sellest hästi kähku lahti saada, sest viirus on paha. Me kõik teame, et viirus on paha. Ja kui siis pakutakse soodne võimalus välja, vajuta siia, saad viirusest lahti ja siis me laseme su selle info juurde, mida sa väga tahtsid. Siis loomulikult inimesed klikivad seda ja oma praktikas ma olen sadu ja sadu arvuteid selliseid näinud, mis sellisel kombel on muutunud siis ise valesid edastavaks või valesid vahendavaks keskkonnaks. Ja edasi. Tehakse need fake lehed väga sarnaseks. Kui me vaatame see, milline on tegelik eBay leht ja milline on võltsitud eBay leht, siis see sarnasus on ikkagi suhtkoht hämmastav. Ja esmapilgul ei pruugigi me seda vahet teha. Ja aga fake lehe puhul me peame arvestama, et üks kõik, kus kohas me klikime. Praktiliselt mitte ükski koht ei vii meid õigesse kohta ja iga kliki pealt on meil võimalik, et meie arvuti muutub samuti veebikurja tegijate, pahalaste, valede levitajate tööriistaks. Tähme edasi. Ja loomulikult kampaaniad. Kampaaniatest on siin ka väga palju räägitud ja lastele tuleb kindlasti selgitada, et milline on siis tegelik informatsioon, tegelik võib-olla uudis ja mis on siis kampaaniad. Kui kallikaid on üks ja ütleme teised agentuurid seda uudisena ei kajasta, et just nimelt vaadata mitmest kohast, et vaatad Postimest, vaatad Delfist, vaatad minu pärast kasvu Õhtulehest, erinevatest allikatest ERR-ist tasub vaadata suurematest uudiste portaalidest, kui on tegemist rahvusvahelise uudisega. Et kui mitte kuskil mujal ja räägite ja ainult ühes kohas räägitakse ja räägib ka võib-olla ainult üks ettevõtte lausa, ütleme kommertsettevõtte, siis ilmselgelt võib-olla tegemist kampaania. Ja mitte ainult kommertsettevõtted, vaid siin taga võivad loomulikult olla ka, ütleme perioodiliselt meil toimuvad valimiskampaaniad, ka seal on väga palju selliseid meetodeid kasutuses. Me edasi. Sõnumitest, e-kirjadest, postitustest juba väga põhjalikult on räägitud. Ja ma näitan järgmisel slaidi peale ühte väikest programmi lõiku. Mitte sellepärast, et te nüüd kõik peaksite hakkama lastele programmeerimist õpetama kaugel sellest,
aga lihtsalt tuua näide, et see paarikümne reaaline skip iseenesest võimaldab täielikult ära petta selle meili aadressi, saati aadressi, mis meile postkasti tuleb. Sest küberhügieeni tunnis kõigepealt öeldakse, et kui meil tuleb postkasti ja siis tutvu sellega, et aadressi näidatav nimi ja tegelik aadress oleks vastavuses. Et kui see on Hanno Saks, et maikool.pärnu.ee ja nimi ees on Jänku Juss, siis no ilmselgelt on mingisugune probleem, et Hanno Saks spämib siin näiteks Jänku Jussi nime all ja tahab, et laps vaataks me klikiks kuhugi midagi. Et selliste skriptidega on väga lihtne teha ja just ma tõin selle näite selleks, et näidata, et kui lihtne see tegelikult on, et saabuks postkasti meil, mis on täiesti adekvaatse täisega. Edasi. Loomulikult juba räägiti Swedbankist ja noh, ütleme, inimesed lähevad järjest nutikamaks ja nutikamaks lähevad ka nende töö tulemused, et siin alumisest näites toodud see Aafrika onu, kes meeleheitlikult tahab oma varast lahti saada, see enam ei köida väga paljusid, kuigi samas ma pean ütlema, et isegi aastal 2020 siiski on ka väga palju neid, keda see köidab. Oma professionaalses karjääris ma ikkagi puutun veel kokku inimestega, kes on selle õnge läinud või esitavad vähemalt täiesti tõsimeelseid küsimusi. Siis loomulikult pangad ise juba hoolitsevad selle eest siin ülemine näide, et mitte ühegi meili sees olevale linkile ei tohi klikkida. Seda enam, kui see eeldab, et te peate kuhugi mingid andmeid sisestama. Sest andmete kadu on tegelikult kõige väiksem, mis teid võib ees oodata. Oluline on hoopis, mis teie arvutiga võib juhtuda. Edasi. Ja muud kategoriseerimata valed internetis. See on see kategooria, mis võib olla noortele kõige huvitavam. Ja see on siis dokumenteerimata mängud. Blue Whale on tagasi tulnud. Erinevad kommentaariumid ja neist toimuv. Kinnised grupid, kuhu vanemad isegi ligi ei pääse. Süvaveebi foorumid. Need on täiesti olemas. See ei ole ainult Hollywoodi filmide taust. Et kui keegi midagi sellest teeb, see võib olla väga hea õppematerjali info. Ja loomulikult on meie sotsiaalmeedia läinud ka sellisesse suunda, ehk siis kõik me teame, mis on Bitcoin, mis on kriptovaluuta ja sama tehnoloogiad kasutavad ära ka mitmesugused veebitehnoloogiad, ehk siis server ei ole enam ühes kindlas kohas, kus on võimalik politseil seda kinni panna, kui ta on halb sait, vaid ta on hajutatud üle interneti erinevatesse loendamatutesse kohtadesse laiali, ja sellises ID kinnipanemist on suhteliselt võimatu tagada. Et ka sellised valed ja nende jahtimine on täiesti hea ja õige. Tänan! Järgmisena räägib meile Maidu Varik, tõendamine ja faktikontroll. Maidu on Kuressaare gümnaasiumi õppealajuhataja ja ühiskonnaõpetuse õpetaja, ühiskonnaõpetuse õppematerjalide looja ja HITSA koolitaja. Palun! Aitäh! Valetamine ja valetaja on eesti keeles ka esimene sõimusõna, mida lapsed hakkavad kasutama. Ja sellepärast siis selle võistluse käigus ka me peaksime vältima sildistamist. Et me võime küll need valesid leida, aga ikkagi tuleb need tõendada ja kontrollida ja isegi võib-olla mitu korda kontrollida. Kas uskuda või mitte uskuda, kahtle kõiges, need on need küsimused, mida me sagedasti kuuleme. Kui õpilase jaoks üks argument on see, et aga minu õpetaja ütles ju nii, et siis võib-olla see toimis hästi nendes nooremates klassides, aga hiljem siis õpetaja võib ka teadlikult teha vigu ja eksitada ja panna õpilasi proovile, aga igal juhul siis õpilased peavad otsima ka muid allikaid peale siis kodu või õpetaja. Ja ilmselt saab siis rõhutada seda, et sama, et see haridus ongi see ja haridus ja haritus, mis aitavad siis seda rumalust vältida. Ja ilmselt paljud vead ja valed hakkavadki levima just nimelt selle sama inimliku rumaluse tõttu. Loomulikult on ka võimalik eksida, eksin on ka väga inimlik. Nii et sellepärast siis ka ei maksa kõiki kohe süüdistada valetamises. Ja mõnikord siis, kui see asi tundub kahtlane, siis tasub uskuda oma sisetunnet. Aga loomulikult selleks sisetundeks on vaja elukogemust
ja seda võib-olla ongi siis õpilastel vähem ja õpetajad saaksid siis ka siin anda natukene nõu, et need samad näpunäited, millest on juttu olnud juba ka, et ikkagi siin neile nagu tähelepanu pöörata. Ja samas siis, noh, see, mis on ka nagu ühiskonnaõpetuse teema, et avalikus arutelus me tihti peale näeme, et sellised tõsiselt võetavad faktid ja argumendid sagedasti puuduvad hoopis ja püütakse siis üksteisele nii-öelda ära teha, ära panna ja selle asemel, et siis otsida fakte, rünnatakse hoopis faktide esitajat ja või siis tema mingid varasemaid ütlemisi kuskilt ka. Nii et ma soovitan kindlasti tähelepanu pöörata ka Eesti väitlusseltsi materjalidele ja need koolid, kus väitlus on siis ka õppekavas sees, et võib-olla on neil siis ka õpetajad, kes suudavad seal toetada, aga just nimelt siis argumenteerimine, põhjendamine, faktide välja toomine. Aga õpetaja jaoks võiks siis see sama tõendamine ollagi siis sarnane tavapärase uurimusõppega. Ja see, millest jutt oli, et oma väidetele leida siis selline teaduslik tõendus, kuigi see, mis on, kus see piir selle teaduse ja ebateaduse vahel, et see ongi nüüd ka üks selline kriitiline koht. Et tulekski kontrollida neid tõendusmaterjali allikaid, millest siin Tuulsepp rääkis juba, et kuidas neid vahendeid leida. Ja noh, et see saabki olema kahtlemata huvitav ja miks mitte siis ka mõne teise projekti teema. Siis võiks tähelepanu pöörata ka sellele, et see sama sõnastus, mis on, et võiks olla natuke lihtsam, et kui on keerukas sõnastus, siis võib-olla on selle taga peidus midagi muud. Ja vaadata erinevaid uuringuid ja püüda leida siis need faktid. Et see fakt ongi siis selle sama teadmise osake, et me jõuaksime välja siis selle algse faktini. Aga faktide puhul kehtib sama põhimõte, et see üks fakt võib olla iga inimese jaoks väga erineva tähtsusega, erineva osakaaluga, et kas tal on selle asjaga konkreetne kokkupuude või mitte ka, et ajaloos tuuakse näiteid, et inimesed võib-olla hakkavad uskuma neid asju, mida nad on ise korduvalt mitu korda rääkinud ja ununeb ära siis, kuidas see tegelik asi oli või et ma arvan, et nii oligi, kuna olen lugenud selle kohta. Ja sama siis ka see, et kui need uudised ja faktid kiiresti levivad, siis kart on, et ka ajakirjanikud ei jõua alati oma allikaid kontrollida üle ja see faktikontroll on lihtsalt puudulik või mõnel juhul ta on tasakaalustamata. Et ka sellel tasub tähelepanu pöörata, et kui need allikad on natuke liiga ühekülgsed, et mitmed ka sellised kohtujuhtumid on siis saanud alguse sellest, et teisele poolele ei ole antud sõna või tema käest pole küsitud ka, nii et asub need asju kontrollida. Et kontrollida fakte, küsida nõu ekspertidelt, ja nendele oli juba juttu ka siin nendest. Ja samas siis ka meie ajalehed, Eesti Päevaleht ja Postimees olematel on selline rubriik faktikontroll, et asub sealt siis ka vaadata neid asju, kuidas on neid väiteid seal kontrollitud, ümber lükatud ja antud ka hinnang. Ja seal on siis samamoodi ka Eesti väitlusseltsi inimesi kaasatud. Nii et ma usun, et selle sama valede jahi saab siis tõepoolest siduda sellise tavapärase õppetööga ja ta pakub kindlasti siis ka palju elevust. Aitäh minu poolt! Vabandust! Aitäh ka Maidule ja järgmine lektor on meil siis Eva Tšepurko, kes annab meile siis näiteid päriselust. Ja Eva on siis enda kohta kirjutanud, et konkursside fänn võtab uued väljakutsed vastu, armastab õpetada ja õppida. Koos muudame maailma, on õpetaja ja haridustehnoloog. Oma õpetajateed alustanud Tallinna Laagna gümnaasiumis, töötanud Valgama kutseõppekeskuses ja Valga piirmetsa kooli siite juhina ja haridustehnoloogina. Töötanud ka Valga gümnaasiumis kui matemaatika, majandus ja arvutiõpetaja. Ja kuulemegi siis nüüd näiteid päriselust. Tere, olen Eva Tšepurko, Valgamaa kutseõppekeskuse haridustehnoloog. Mul on väga kahju, et täna ei saanud olla koos teiega lõpuni, sellepärast tegin seda hilisalvestus. Sellest osas vaatame koos teiega reaalsed näidet, mis siis saab või mis juhtub, kui laps või teismeelne usub mingi vale uudist.
Seda osa aitas mulle panna kohalikud noored, ka rahvusvaheline rühm, sellepärast see tuleb sellene rahvusvaheline kogemus. Ja nüüd vaatame esimene. Esimene juhtum tegelikult ei saa nimetada, et tegemist oli vale uudisega. Tegelikult õpilased lihtsalt jagasid uudise pealkiri. Nad ei lugenud uudist lõpuni ja sellepärast said valesti aru, kuid uudis juba oli hästi levitatud. See juhtus aastast 2018, kui ilmus uudis, et põhikoolis kaovad lõpueksamid. Gümnaasiumi lõpus tuleb sooritada ka valikeksam. Läbi Messengeri, läbi Facebooki õpilased väga õnnelikuna jagasid seda linki, aga nad ei tutvunud sisuga. Tegelikult, kui teha lahti uudis ja vaadata, mis sees on, tegelikult, kui teha lahti seda uudist, siis on kohe aru saadav, et tegemist on vaid plaanidega. Praegu see aasta ja see on nii, aga aastas 2018 see oli veel vaid eelnõu, kui õpilased jagasid ainult pealkiri ja nad olid kõik kindel ja väga õnnelikud, et see aasta nemad juba eksamid ei sooritanud. Kui nad tulid kooli ja kooli juhtkond püüdis selgitada, et see aasta ikka veel tuleb sooritada eksam, siis loomulikult ja, oli neil väike konflikt. Õpilastel kaos õppemotivatsioon ja usaldusväärtus koolile ka. Milline lahendus siis on? Tuleb õpetada noori, et pealkiri võiks olla valesti arusaadav, et alati tuleb lahti teha uudist. See võiks olla kellelgi kõne, see võiks olla kellelgi tsitaat, see võiks olla ka küsimus, et alati tuleb uudise sisuga tutvuda. Järgmine juhtum seotud uudisega, et on kadunud laps ja palun aidegi seda üles leida, mis oli jagatud läbi Facebooki. Me kõik muretseme, kui lapsed kaotavad ja tahame kindlasti aidata, aga kui kiirustame, ei süvene uudisele, siis tegelikult võime teha rohkem kahju, kui aitame. Ja selle juhtume lugu oli niimoodi, et see ei ole tehtud läbi politsei, see ei ole tehtud läbi sugulased. Õpilased jagasid seda oma Facebooki seinadele, jagasid edasi, kuid juba paar nädala hiljem selle uudise sisu oli muutunud ja selgus, et see on vägivala sisuga leht, mis püüdatakse nüüd promoda, saada likeid, saada nagu jagamised. Mõned nagu seda märgasid oma seinadel kustutunud, kui kahjuks osadel see on siiamaani seinadel, siis harva nagu noored tulevad tagasi, et üle vaadata, et mis nad on jaganud, on siis kas kaks nädalat. Et mis siis aitab? Milline siis lahendus, kuidas aidata noori? Tuleb selgeks teha, kus on päris uudis ja kus on vale uudis. Selline kulutus, et on kadunud laps, on tavaliselt levib politsei. Ja läbi ametlikult uudist juba levivad edasi sugulased ja tutvad. Kõik telefonid on seal kõik ametlikud ja neid saab kontrollida piirivalveameti kodulehekülelt. Kontrollidega tuleb kuupäev, siis tihti peale jagatakse hästi vanad uudisid, mis on juba 2 ja 3 aastat vanad, aga tegelikult lapsi leiatakse päris ruttu. Info uuendatakse ja täpsustatakse. Ja tavaliselt on ka lisaandmed, kasv, kaal, millest oli riiest, aga valeuudiste puhul see on kõik puudu. Tavaliselt see on hästi emotsionaalne, et palun aidake leida tuttavate laps või laps on kadunud ja rohkem mitte midagi ja pilt. Vaatame siis järgmine juhtum. Järgmine näide võib-olla ka ei ole valeuudis, see on rohkem võib-olla petturite nagu mängud, aga kahjuks võt see juhtum oli nii, et ta oli nagu sponsoreeritud või makstud uudis Facebooki kodulehekülel. Ja ühe kooli õpilased hakkasid seda uskuma, siis millelgi pärast väga palju samal päeval on saanud.
Uudis välja nägi niimoodi, et Omniva tänab oma klienti ja tahab kingida siis tahvel arvuti. All oli lisatud ka juba teiste noori õnnelikud kommentaarid. Väga raske oli seda uudist mitte uskuda. Kuid mis tulemusena? Oli vaja helistada telefoni numbrele, mis tegelikult maksis väga palju. Kuidas siis noortele aidata? Et tegelikult igasugused kampaaniad tuleb kontrollida. Loomulikult me tahame midagi tasuda saada, aga tuleb minna ametliku firma lehele ja täpsustada, kas mingi selline kampaania toimub. Kindlasti mingi selline uhke kampaania kohta on olemas ka meediakajastused. Saab helistada ka ametliku info telefonile. See uudis oli levitatud vene keeles ja isegi õpilased ise avastasid, et kommentaaridest oli väga palju keelelised vead. Ja mitte ainult kirjast, vaid lause ehituses. Nad said aru, et tegelikult tegemist on robotiga või automaattõlgiga. Loodan, et neid näiteid oli teie jaoks inspiratsioonis, vähemalt te teate, kust alustada, mis noorte jaoks võiks oluline olla, kus nad leiavad neid valed. Ja minu poolt on aitäh teile ja siis kindlasti soovin edu konkursil osalemiseks. Aitame meie noori ühes koos. Täname ka nende ilusate näidete eest, mis on reaalses elus ja nagu me nende näidete puhul ka loomulikult tähele panime, siis moel või teisel ikkagi mängitakse inimlikel emotsioonidel, on nad siis kas positiivsed emotsioonid, on nad negatiivsed emotsioonid, kuid inimene on juba kord selline olend, kes väga tahab midagi uskuda. Ja kui ta ikka väga tahab midagi uskuda ja talle pakutakse seda, mis 100% vastab tema ootustele, siis ta pigem jääb seda uskuma. Väga paljud meist jäävad seda uskuma. Ja see valede jaht on ka mõeldud selleks. Et kui me vaatame nüüd järgmist kokkuvõtte slaidi, siis tuletaksime, käiksime läbi veel mõned sellised olulised punktid siin lõpuks. Tähtaeg siis kuni 20. oktoobrini. Ühelt osalejalt on ta siis üksi või on ta meeskonnaga, saab olla kuni kaks tööd. Tööd peavad olema hästi dokumenteeritud, tööde esitamine peab olema registreeritud. Kõik see juhend on olemas targalt internetis, seal on olemas õpilas võistlus valede jaht. Ja loomulikult õpetajatel ja lapsevanematel on oluline roll selle tiimi kokku panemisel. Et aidakem lapsi. Ma ise puutun tiimide kokkupanemisega igapäevaselt kokku oma robotikatundides ja tundub isenesest väga lihtne, et noh, lapsed tulge kokku, siin on teil ülesanne, lahendage ära. Aga lapsi tõesti ja isegi 7., 8., 9. klassi lapsi sageli tuleb õpetada, kuidas ülesandeid jagada. Millised ei ole olemas ühe eesmärgi nimel liikumiseks ebaolulisi ülesandeid ja tiim on kõige efektiivsem siis, kui ta toimib niimoodi, et kõik teavad täpselt, mida teha ja omavahel informatsiooni vahetavad. Et selline tiimi kokkupanemise aitamine on üli oluline. Ja kindlasti laske lastel ise otsustada, mis on vale. Las nad põhjendavad ära, las nad õpivad põhjendamist. Las nad õpivad allikate otsimist, allikakriitikat ja las nad õpivad dokumenteerimist. Kõige suurem vajaka jäämine, eriti informaatikatundides, puutume sellega kokku, on laste vähene oskus dokumenteerida oma tegevusi. Et selle õpilasvõistluse suur eesmärk on ka see, et õpetada, kuidas dokumenteerida oma töö tulemust. Et see ju on olulise tähtsusega ka edaspidiseks, kui on loovtööd, kui on uurimistööd ja kõik muu selline. Ja osalegi ise ja suunake gümnaasiumõpilase osalema võistlustel toetavatel veebiseminaaridel, mis ja lugege neid õppematerjale. Ning me loodame, et tuleb väga palju töid ja kui on vaja küsimusi esitada, mina vastan alati kõigile küsimustele, mis mulle meili peale tulevad. Pärnu Maikooli kodulehekülje pole mu meiliaadress olemas.
hea meelega aitame, juhendame nii Harno poole pealt kui kogu meie tiim ja meeskond. Triin saab kindlasti suunata küsimusi, mis talle tulevad ja me kõik vastame hea meelega ja loodame, et see õpilasvõistlus saab olema väga edukas ja selle tulemusena saab meil olema palju materjali uurimistöödeks, teadustöödeks ja ka tulevaste õppematerjalide loomiseks, sest valdkond on ülioluline. Valdkonnal põhineb kogu andmekaitse ja küberturvalisus ja ka küberhügieen, mis on otseselt seotud meie laste julgeoleku, tervise ja hea käekäiguga. Eelik siis püüdkem, et sellest saaks midagi väga ilusat, olulist meie tuleviku jaoks ja meie laste jaoks. Tänan, et te osalesite. Mul on antud teada, et küsimusi pole tulnud. Selleks on siis kaks võimalust, et kas me oleme nii tublid ja kõik on väga-väga selge või vastupidi. Me tulistasime puusalt ja kahest rauast nii hullusti, et mitte midagi ei saanud aru. Aga esitage küsimusi meilitsi, helistage, joonistage, kirjutage ja ootame palju töid. Täname teid ja see kogu see webinaar on järel vaadatav. Tagalt internetis leheküljelt saab selle kohta ka informatsiooni ja mina tänan teid. Nägemist!